Күндү көрөөччүлэр үмит үтүө сарсыарданан үтүө сэргэх саҥа күн үүммүтүнэн барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун аламай күн сыламынан. Бүгүн атырдьах ыйын ахсыс күнэ, нэдиэлэбит күнэ чэбдик чэппиэр номнуо үүннэ. Уонна бүгүҥҥү биэриини чэппиэрдээҥи биэриини ыытыаҕым. Буоларын курдук мин ыытааччы Петр Кулаковскай. Бүгүн офтальмология күнэ, итиэннэ альпинизм күнэ бэлиэтэнэр эбит уонна дьиэ нус бараанын кыыла Коска күнүн бэлиэтилэр. Аан дойду Коска, аан дойду үрдүнэн бүгүн дьэ Коска кыыл күнэ эбит. Онон Коскалаахтарга, Косканы иитээччилэргэ, таптааччыларга барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ. Оттон бу күн историяҕа туох чахчылары, дьиктилэри история хаалларбытый? Ол курдук, Америка учуонайа Альберт Маршалл 1899 сыллаахха холодильнигы бу күн патеннаабыт эбит. 1924 сыллаахха Москва куоракка аан бастакы автобусная линия төрүттэммит күнэ буолар. 2008 сыллаахха Пекин, Пекин куоракка 29 төгүлүн тыллар сайыҥҥы Олимпийскай оонньуулар үөрүүлээх аһыллыыта буолан ааспыт. Бүгүн искусствоведение доктора, Арктикатааҕы судаарыстыбаннай култуура уонна искусство институтун профессора, Российскай Федерация искусстволарын үтүөлээх деятелэ, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Ангелина Григорьевна Лукина 70 сааһын туолар өрөгөйдөөх күнэ буоларынан ытык киһиэхэ анаан биһиги күөх экран нөҥүө сарсыардааҥҥы бэйэбит истиҥ өрөгөйдөөх күҥүнэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит, доруобуйаны, бары үтүөнү баҕарабыт. WhatsApp төлөпүөнү нөҥүө эһиги илдьиттэргитин, үтүө сонуннаргытын ыытыаххытын сөп. Төлөпүөммүт нүөмэрэ 894 279 22 62 биһиги республикабыт тэбэр сүрэҕиттэн бэйэҕит сарсыардааҥҥы ыыппыт эҕэрдэлэргитин хайаан даҕаны кэлбит эрэ буоллахтарына ааҕан тиэрдиэхпит диэн эрэннэрэбин. Ону тэҥэ санатар эрэ буоллахха, бу күннэргэ саҥа иһитиннэрии таҕыста. Ол курдук НВК канал бэйэтэ саҥа бырайыак бэлэмнээтэ. Ол курдук Үҥкүүлээ диэн ааттаах бырайыакка биһиги кыттааччылары күүтэбит. Ол курдук атырдьах ыйын 25 күнүгэр диэри кыттыан баҕалаах биирдилээн ансаамбыллар, тэрилтэлэр бэйэҕит сайаапкаларгытын Баҕалаах буоллаххытына ыытыаххытын сөп. Сайаапкалары ханна ыытабыт диир буоллаххытына tv.nvk собачка mail.ru диэн электроннай адреска ыытаҕыт. Сайаапкаларгытыгар эһиги толору ааккытын суолгутун, бэйэҕит хас ахсааннаах ансамбл ансамбл кыттарын суруйаҕыт, салайааччыгыт аатын, төлөпүөнүн ыйаҕыт. Уонна түмүгү сүбэ бэһис чыһылаҕыттан сотору кэминэн биһиги билиэхпит. Билигин буллаҕына халлааммыт туругун көрөн ааһыаҕыҥ, күн-дьыл билгэтин истиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска температура 7-12 градус сылаас, күнүһүн 26-28 градус, илин эҥэр 7-18, күнү 21-27 градус, соҕуруу улуустарга Сарсыардатын 9-11, күнүс 26, 27 градус сылаас буолуо. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 11-15, күнүс 24-27, Өлүөнэ алын тардыытынан 10-15 уонна күнүһүн 21-22 градус сылаас буолуоҕа диэн иһитиннэрэллэр. Арҕаа улуустарга сарсыардатын 10-13, күнүһүн 26-29, Халыман тигир улуустарыгар 1 градус тымныы 14 градус сылаас, күнүһүн 17-22 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга 85, күнүс 15 21, хотугулуу арҕаа 9 13 уонна күнүһүн 14 21 градус. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чаас туругунан температурабыт 11 градус сыла, салгын баттааһына 751 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар тыала суох, сөкүүндэҕэ мет тыала суох буола диэн тиэрдэллэр, онно температура күнүһүн 22 26 градуска диэри сылыйыаҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Дьокуускай куоракка балай даҕаны бу сарсыарда салгыннаах курдук, бэл буолар оттон мин кытылга турарбыттан сылтаан буолуон сөп эрээри, күнүһүн температурабыт балай даҕаны үөһэ тахсан биэрэ дииллэр, ол курдук 26 градуска тиийэ эмиэ сайыҥҥы биир үтүөкэн куйаас күнү бэлэхтиэ турдаҕа. Барыгытыгар ситиһиилээх чэппиэр күнүн баҕарабын. Ол курдук Россия үрдүнэн сүтэр кутталлаах идэлэри быһаарбыттар. Россия үлэ рыногар орто анал үөрэх кыһатын учууталларыгар итиэннэ бухгалтердар бухгалтер идэлэргэ наадыйыы биллэ аччаабыт. Маны тэҥэ юрист, суут, адвокат итиэннэ нотариальнай эйгэҕэ үлэлиир дьон наадалара эмиэ намтаан турара көрдөрүллэр. Бу көрдөрүүгэ библиотека, музей, художественнай галереялар идэлэрэ эмиэ киирэн тураллара бэлиэтэммит. Бу ааттаммыт иһиллэр кадрдарын кадрдарынан биллэ туолан турар. Саамай ирдэнэр үлэ биэрээччи наадыйар идэтинэн тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ итиэннэ балыктааһын буолар. 2018 сыл түмүгүнэн дойду үрдүнэн уопсайа охранник идэтигэр 31 сыалай 4 тыһыынча, бырадабыас атыыһыт идэтигэр 15 сыалай 5 тыһыынча үлэ миэстэтэ тахсыбыт. Ити курдук туһалаах иһитиннэриинэн саҥа күн биэриибитин салгыы ыытабыт. Билигин республика сүрүн сонуннарын көрөн ааһыаҕыҥ. Эфиргэ сонуннары көрөҕүт студияға Елизавета Васильева дорооболоруҥ. Саха сиригэр ойуур баһаардарын умулларыыга эбии үбүлээһин көрүллэр ирдэнэр. Ил Дархан Айсен Николаев Дмитрий Медведевтан Россия бырабыыталыстыбатын саппаас фондатыттан 390 мөлүйүөн солкуобайы ыытарга көрдөстө. Премьер-министр Айсен Николаев көрдөһүүтүн ылынан, сотору кэминэн бу харчыны Саха сиригэр ыытыахтара. Республика үрдүнэн бүгүҥҥү күҥҥэ 116 ойуур баһаара бэлиэтэнэр. Олортон хонтуруолланар сирдэртэн ураты Алдан, Дьааҥы, Мэҥэ Хаҥалас, Нерюнгри уонна да атын улуустарга 15 ойуур баһаарын умуллара сылдьаллар. Ааспыт күннэргэ Саха сиригэр 15 ачаагынан ойуур баһаара аҕыйаата уонна 4 баһаары төгүрүттүлэр. Республика үрдүнэн Россия ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин авиация бөлөҕө тэриллибитэ. Республикаҕа үөрэхтээһин национальнай бырайыагын олоххо тэтимнээхтик киллэрэн эрэллэр. Ол курдук, хас биирдии оҕо ситиһиитэ диэн федеральнай барылга олоҕуран, Саха сиригэр 25 мөлүйүөнү анаатылар. Манна республика хааһынатыттан 2 мөлүйүөн угулунна. Бу үп тыа сирин 38 кыһатыгар үллэрилиннэ. Ону оскуолалар быйылгы сылы аһарбакка спортивнай чэбдигирдэр саалалары саҥардыыга туттуохтара. Ону тэҥэ оҕо аймах эрчиллэр улахан былаһааккаларын оҥоруохтара, спортивнай тэриллэри ылыахтара. Биһиги 17 улууска 38 оскуолаларга сөптөөх условия тэрийиэхтээхпит. Алта оскуолаларга ремонт барар, 19 оскуолаларга оборудование кэлэр уонна 13 плоскостной сооружение ГТО норматы туттарыытыгар уонна искусственный площадка оҥорорго эмиэ оннукка эмиэ хаччы көрүллэр. Ото хүбэ сылга биһиги федеральный министерствоны кытта министерство просвещения кытта үлэлэһэ онно биһиги заявкабыт быһыытынан хүрбэ алта хүрбэ аҕыс миллион курдук тиксиэхтээппит ону өссө үлэбит онно өссө бара турар. Николай Сидорович Николаев кыайыны уһансыбыт саха саллаата. Кини сэрии толоонугар үстэ улаханнык бааһырар, ол да буоллар ыстаал буулдьанныгар киирэн ийэ дойдутун кыра өстөөхтөн босхолоспута. Кини Сталинград куораты босхолуур кырыктаах кыргыһыы кыттыылааҕа, пулеметчик, разведчик, Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Аны аҕыйах күнүнэн сүүс сааһын бэлиэтиэҕэ. Үйэлээх үбүлүөйү көрсө хорсун саллаат олоҕун, үлэтин, дьиэ кэргэнин кэрэһэлиир хаартыска быыстапкатын улуустааҕы общественнай түмсүү көҕүлээн туруорда. Ньукулай Сиидэрэбис 1947 сыллаахха дойдутугар эргиллэн кэлэн налоговай агенынан, кулууп дириэктэринэн үтүө суобастаахтык үлэлээн кэлбитин туоһулуур махтал суруктар, кырааматалар бу күн көрдөрүүгэ таҕыстылар. Бу маннык выставочнай залга кини олоҕор анаан выставка тэрийбиттэрэ үрдээх үчүгэй. Аха, тоҕо диэтэххинэ, кытаанах сэриигэ сылдьыбыт сэрии кыттыылаахтарыттан биирдэстэрэ буолар. Ол оннук дьоннор биһиэхэ билигин тыыннаах суох. Аха, онон буоллаҕына бу биһиги билигин бу кэмнэргэ кинилэр олохторун бу Кыайыы 75 сылыгар биһиги Бүлүүттэн сэриигэ барбыт дьоннор тустарынан улаханнык библиотекаҕа аха бу манна выставкаларга сылдьаммыт биһи элбэхтик билэн көрөн бараммыт биһиги оҕолорбутугар сиэннэрбитигэр холобура кинилэр тустарынан өйдөбүл хаалларыахтаахпыт. Дьокуускайга регионнар икки ардыларынааҕы Аюкта диэн фестиваль саҕаланна. 2014 сылтан ыытыллар тэрээһиҥҥэ быйыл аан бастакытын оҕолор уонна ыччаттар кытталлар. Фестивальга Саха сириттэн, Хабаровскайтан, Забайкальскай кыраайтан, Бурятияттан, Иркутскайтан уонна Амурскай уобаластан 204 кыттааччы кэллэ. Кинилэр үҥкүүгэ, ырыаҕа-тойукка, уус-уран айымньыны толорууга итиэннэ муода көрдөрүүтүгэр күрэхтэһиэхтэрэ. Быйылгы тэрээһин аан дойдутааҕы аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларын сылыгар итиэннэ сахалартан бастакы олимпийскай чемпион Роман Дмитриев 70 сылыгар ананар. Эдьигээн Эбэҥки национальнай оройуонун дьаһалтата быйыл бэһис төгүлүн Дьокуускай куоракка межрегиональнай таһымҥа бу Аюкта диэн фестивалы ыытар. Сыл ахсын оттон ыытарбыт тухары түөрт хайысхалаахпыт. Ол түөрт хайысхаҕа бастакыта үҥкүү буолар, иккиһэ ырыа, үсүһэ буоллана мода театрдара буолар уонна норуот уус-уран маннык тылынан тылынан хайысха диэн эмиэ баар сөп. Ити түөрт категория. Биһиги манна биллэн турар ыччат оҕолор ылабыт. Хэттэлэриттэн 25 саастарыгар да эдэр ыччат. Уонна кинилэри икки хайысхаҕа араараммыт оҕолор уонна эдэр ыччат диэммит араараммыт ыытабыт. Сонуммут итинник ситиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Дьэ күндү көрөөччүлэр өссө төгүл үтүө сарсыарданан биир идэлээхтэрбитигэр махтанабын, үтүө сонуннары кэпсээбиттэрин, тиэрдибиттэрин иһин. Биһиги бастакы ыалдьыппытын тута көрсүөҕүҥ, ол курдук биһиэхэ бүгүн кэпсэтэр темабыт элбэх оҕолоох дьиэ кэргэннэргэ туох көмө, өйөбүл оҥоһулларый? Бу туһунан биһиэхэ сырдата кэллэ дьиэ кэргэн демография билиитикэтин, эпиэкэ уонна харалта департаменын салайааччын солбуйааччы Сардана Васильевна Самсонова. Сардана Васильевна үтүө сарсыарданан. Дьэ бу 2019 сыллаахха төрүөх оҕолор туох көмөнөн хааччылаллар? Бу 2019 сылга дойду президена 204 нүөмэрдээх дьаһалын ылан турар. Ол курдук бу стратегическай сыаллаах оруктаах бу дьаһал буолар. Ол курдук бу биир сыалынан буолар нэһилиэнньэ ахсаанын элбэтии диэн. Бу чэрчитинэн бу 2019 сылтан 2018 сыл эргэтигэр ылыллан бигэргэтиллэн бу 19 сылга национальный проект демография диэн үлэлиир. Бу национальный проект демография биэс федеральный проектартан турар. Олортон биирдэстэрэ бу именно оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ бу оҕо төрөөтөҕүнэ холобура көрүллэр көмөлөр тустарынан буолар. Олортон бу олунньу 14 күнүгэр бу биһи республикабыт Ил Дархана дьаһал ылыныммыта. Ол курдук бу оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ оҕо төрөөтөҕүнэ эбии көмөлөр тустарынан, төлөбүрдэр тустарынан да. Ол курдук бу 2019 сылга төрөөбүт бастакы оҕонон күн сирин көрбүт дьиэ кэргэттэргэ бу биир кэмнээх төлөбүр кээмэйэ 33 тыһыынча холкуобай бу биирдэ бэриллэр төлөбүр буолар. Итиэннэ иккис эбэтэр онтон кэлэр иккис иккис төрөөбүт оҕолоруна оҕолорго бу оригинальный ийэ хапытаала диэн буолар. Бу кээмэйэ 105 тыһыынча эмиэ бу биир кэмнээх төлөбүр быһыытынан бэриллэр. Маны таһынан бу үһүс эбэтэр онтон кэлэр оҕо төрөөтөҕүнэ ыйын аайы көрүллэр именно бу тиийинэн олоруу кээмэйигэр тэҥнээх ол эбэтэр уон хачытыгар таһаарар эбит буоллаха 16 тыһыынча тоҕус мөһө алта холкуобай бу ыйын аайы оҕо үс сааһын туолуор диэри бу бэриллэр. Бу төлөбүр дьиэ кэргэн доходуттан тутулуктаах буолар. Ол гынан манна били тиийинэн олоруу кээмэйинэн буолбакка манна орто дьиэ кэргэн орто кээмэйэ. Ол эбэтэр бу били прожиточныйтан быдан улахан буолар буоллаҕа дии. Маны тэҥинэн бу маныаха эбии өссө бу именно олорор дьиэ условиятын тупсарарга диэн 2010 сылтан то бары билэрбит буолуо. Манна дьиэ кэргэҥҥэ иккис оҕо төрөөтөҕүнэ эбэтэр онтон кэлэр оҕо төрөөтөҕүнэ диэн бу алта бырыһыаннаах льготная ипотека баар этэ. Үлэлиир, это билигин даҕаны үлэлиир. Ол курдук бу 2019 сылга условията уларыйан турар да. Манна эбии өссө бу Уһук Илин региоҥҥа олорор дьиэ кэргэттэргэ бу льготная ипотека бырыһыана 5 бырыһыаҥҥа диэри кыччаата. Ол үрдээх хата биллэн турар төһүү көмө буолар буоллаҕа дии. Бу иккис эбэтэр онтон кэлэр оҕо төрөөтөҕүнэ бу манна условията диэн бу оҕо холобура 2019 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн 2022 сыл ахсынньы 31 күнүгэр диэри ити кэм устата холобура төрүөхтээх диэн биир сүрүн условията буолар. Маны таһынан онтон бу 2019 сылга бу биһи республикабыт сокуонугар республика сокуона баар бу дьиэ кэргэн уонна оҕо аймах харысхаллаах буоларын туһунан диэн бу сокуоҥҥа уларыйыы киирэн турар бу народный депутат Алена Николаевна Атласова көҕүлээһининэн киирэн турар ол курдук бу холобура урукку өттүгэр элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр статустара диэн Бу үстэн үөһэ 18 саастарыгар дылы оҕолоох дьиэ кэргэттэр буолаллар эбит буоллаҕына, билигин бу оҕо сааһа улаатан, холобура, улахан оҕо 23 сааһын туолуор диэри диэн буолла. Ол курдук оттон бу эмиэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ үрдээх көмө буолар буоллаҕа дии. Оттон налог өттүнэн ылан көрөр эбит хайдаҕай? Туох чэпчэтии көрүллэр? Налогка эмиэ чэпчэтиилэр бааллар. Ол курдук холобура сир учаастагар холобура да, онно 600 били квадратный метр бу босхолонор налогтан ол эбэтэр холобура этэрэбит буоллахха аҕыс суотайдаах участоктаах буоллахтарына бу именно элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ бу туһаайыллан көрүллэр онон элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр холобура дьиэ сир уһаайбалара холобура аҕыс суотай буоллаҕына мантан алта суотайы босхолонон кинилэр налогка бу икки суотайдарын төлүүр буолаллар Уонна кылгастык баһаста национальный дьэ проект баар бу демография сайдыытын туһунан бу туһунан кылгастык кэпсээн. Аха, бу оттон национальный Национальный проект бу ахсынньы 2018 сыл эргэтигэр бу ылыллан турар. Бу национальный проект биллэн турар именно хас биирдии киһи били олоҕо хаачыстыбалаах буоларыгар туһаайыллар. Бу национальный проект биэс федеральный проектартан турар. Ол курдук били оҕо төрүөҕүттэн, холобура оҕо төрөөһүнүттэн саҕалаан бу аҕам хаастаах, холобура кырдьар аҕа хаастаах көлүөнэ диэн итинник эмиэ проект баар холобура да. Онон буоллаҕына то бу проектарга үрдээх элбэх үбүлээһин бу федеральный бюджеттан эмиэ көрүллэр уонна оттон бу республика бюджета эмиэ сүрдээх элбэх үбүлээһини көрдө. Сөп, Сардана Васильевна, манан бириэмэбит биһиэнэ ыгым, түмүктэнэр, эйиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэр, биһиги биэрэбитин салгыы ыытабыт ол курдук ханна даҕаны эбэ, эһэ барахсан кыһын устата ас бастыҥын хаһаанан, кэһии мунньан, сайын устата сиэннэрин туох баар күндү үтүө аһынан аһатар көрсөр. Сиэннэрин хайаан да сайылатар. Таатта биир ыалыгар биһиги устар бөлөхпүт баран ыалдьыттаан ааста. Көрүөҕүҥ. Екатерина уонна Владимир Лөгүүһүннэр күндү көмүс чыычаахтара биэс сиэн уол булгуччу Тааттаҕа кэлэн сайыннарын эбээ эһээ далбарыгар атаараллар. Ариан Эбээн Бытантайтан, Леня, Эрсан, Арылхан Дьокуускайтан, Робик Намтан кэлэн ахтылханнарын таһаараллар. Арианика Владимирович. Ага. Сакрыттан. Робертан хапта сылдьаҕыный? Та-та-та. Эдьи Отто ханна олороҕунуй? Дьиэн ханна Куоракка. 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 Тугун ааты манна күнү быһа бэлээх эһээҕэ? Тугун ааты? Э, Арарават. Ас атыылаһаҕытта? Ха. Оонньуугут? Оонньуубут. Кумахха. Кумахха. Кырачаан Арылхан ийэтин ахтан кыҥкыйданар эбит буоллаҕына, обургу уолаттар кумахха оонньоон, бассейҥҥа сөтүөлээн, айылҕаҕа сылдьан, бу курдук күн солото суох букунаһан күннэрэ биллибэккэ ааһар. Арылхан тиһибиригин ытаата аҕайда? Тоҕо ытаата? Ата маамытын көрдө. Ата маамыта ханна баарый? Дьиэгэ барбыт. Эбээ бүгүн туга астаабытый? Макарон. Уонна? Уонна рис. Уонна? Уонна макарон. Күөрчэх да? Күөрчэх диэ. Тахтах. Эбиэккэ чахчы рис, мохоруон, эт быргыччы буһар эбит буоллаҕына, хас сарсыарда аайы эбээ Катя оҕолорун дьэдьэннээх күөрчэҕинэн күндүлүүр. Ариан, Эрсан, Робик, аатыбыт, кэлин, сүүрүн, сүүрү. Эбээ алаадьыта, баахылата минньигэһэ сүр, тыа ыалын сандалыта өрүү бэйэ аһынан толору. Сайын устата эбээлээх эһэ сиэннэрин тотоойу иҥэмтиэлээх аһынан хатаҕалыы маанылыыллар. Улахан сиэммит хайылыкка сылдьар Төҥүлүгэ Бэрдьигэстээх айылыгар онно дьонноругар көмөлөһөр. Ынахтарын ыыллаар, торбостору хомуйаллар. Көмө дьон, көмө киһитэ буолаайдар. Бу Рубиги алта ыйтан көрбүппүт. Балтараа сааһыгар диэри. Маамата үөрэнэр этэ. Биһи көрбүппүт. Онтон бу улахан уолу Арыйааны икки ыйтан көрбүппүт. Кыпкыра киһини. Эми маамата үөрэнэ сылдьар кэмигэр онно биһиэхэ улааппыта. Саамай ытыылара бу Рубик Максимов Тура күөл билигин Хомустаахха бааллар. Дэ хаамай кини кэлэр барар хаамай түһүтыыбыт кини. Элбэх аҥалаах. Кырабын диэбэт, хаамай элбэхтэ кэпсиир кини. Онтон оҕолору барыларын бу убайдара батыһыннарааччы. Бу курдук сиэннэр ураты сылаас эйгэҕэ эбээ эһээ биэбэйигэр сайыннарын атаараллар уонна хардарыта тапталга куустараллар. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Таатта, Саҥа күн. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук биэриибит түмүгэр биһиэхэ олус син интэриэһинэй ыалдьыттаах, ыалдьыттардаах буолабыт. Ол курдук библиотека волонтердарын туһунан кэпсэтиэхпит. Бу бырайыак туһунан биһиэхэ кэпсии кэллилэр. Дьокуускай куорат библиотекалар ситимнэрин алтыс нүөмэрдээх салаатын сүрүннүүр библиотекара Раиса Дмитриевна Филиппова үтүө сырдынан. Итиэннэ волонтердар Маргарита Гаврильевна Попова, Үтүө сырдын уонна Анастасия Николаевна Барабанова. Күндү ыалдьыттарбар эйиэхэ эҕэрдэ буолуохтун басынан туран кэлин ыалдьыттыы тураргыттан олуһун диэн үөрэбин. Дьэ уонна бу волонтер диэн кимнээҕинэн кимнээҕин биһиги волонтер диэн ааттыыбыт? Волонтер диэн үтүө санаалаах, туох эрэ үчүгэйи оҥорор, туох эрэ үчүгэй идеялаах, туох эрэ маннык талааннаах игин дьоннор кыттыахтарын сөп. Онно балана 14 саастарыттан вообще бесконечно аҕыһуон даһаастаах холобур хомуска игин били үөрэтэр уопсайынан талааннаах дьоннор кыттыахтарын сөп. Онно балана заявка туруораҕыт. Заявка биэрэҕит, Белинка Ага. Белинка дефис лип точка ру сайтка киирэллэр. Ага, или баллаанан биһиги библиотечная системабыт методистарыгар телефоннуулусе. Оттон кимнээх буолуохтарын хөбүй бу волонтер? Волонтер диэн 14 састарыттан буолаллар. 14 састарыттан буолаллар. Онно баллаанан туох холобур 11 направлениелаах 11 онно баллаҕынан холобур туох экологические волонтеры диэн буолуон сөп холобур IT волонтер били компьютернай технологияларга үөрэтэргэ холобур студеннар иин бааннар дии олар кэлэннэр холобур кыттыахтарын сөп онно баллаҕына холобур бу мин Кыргыттарым эмиэ волонтердар, аҕам саастаах волонтердар, биһиги уже 2016 сылтан бииргэ үлэлиибит Дети Азии. Онтон ыла уже волонтердуубут. Маргарита Гаврильевна физика учутала, Анастасия Николаевна химия учутала. Холобур, аха. Баҕасы бэйэҕэ тускунан кэпсээн. Буоллаҕына волонтердаабытым 16 сылтан Раиса Дмитриевнаны биһиги бастаан тоҕо көрсүбүппүт психологическая подготовка центрыгар онно биһини билэмнээбиттэр онтон ыла бэйэбэйэбитин олох үтэрсибэппит доҕордуубу доҕордуу буолан сылдьабыт сөптө бэйэбэйэбитигин онно проект баар манна гыныахха наада онно баран көмө көрдүүллэр диэтэхтэринэ биһиги ойон турабыт даҕаны бириэмэлээх буоллубут даҕаны сүүрэбит сөп онтон буолунан например бу субуотаҕа биһини туох мин физикабын например физика учууталабын сөп ону физика предмет наһаа наадалааҕын билэбин биһиэхэ например физика предметин элбэх эгиэҕэ туттарарбытын наһаа элбэх оҕоталар сөп ону буолана кыра оҕоттон уже бу предмет туохха наадатын туох ону бу предмети туттарар күннээх буоллахпына билэр күннээх буоллахпына мин ханнык хайысханан үлэлиэхпин сөбүн оҕолорго биллэрээри кыра саастаах оҕолорго даже биһиги бу субуотаҕа например бараммын туохха кыттыахтаахпын паркаҕа оҕолору оҕолор кэлэллэр паркаҕа били летний сад курдук туохтар бааллар үчүгэй баайа садик беседка баар онно журналлар игин бааллар кинигэлэр бааллар кэлэн оҕолор ылаллар онно онно занимайся гыналлар онно бараммыт биһи например икки чааска физика туһунан кэпсиэхпин баҕарабын бастакы ознакомительный курдук билсэр билсии курдук ээ оннук же Анастасия Николаевна барыаҕа кэлэр туохха кэлэр нэдиэлэҕэ уонна туох диэххэ сөбүй волонтерство буоланна наһаа элбэх туох аһар киһиэхэ элбэх ыраах простор курдук көрөҕүн хэп уонна бэйэҕэр да маннык урук били пионер дьоннор буолуохха биһи уруккута былыргыта хэп ол дьоннор буолаанна иһин биир кимиэхэ эрэ туһалаах буолуохтаахпын диэн өйдөбүл баар ол өйдөбүлбүт например билигин эмиэ бэйэтин тугун сүтэрбэккэ үлэлии сылдьарыттан наһаа үөрэбит. Суолтатын. Анастасия Николаевна, дьэ, эн буллаҕына төһө элбэх бу проекттары иилэн салайан ыыттын уонна бу химия өттүгэр үлэлиир эбиккин? Мин балына химия учуутала буолабын. Бэйэм биллэн туран бу оҕо бөҕөтүн ЕГЭ, ОГЭ бэлэмниибин. Уон эти Москва, Санкт-Петербург курдук билигин престижнай үрдүк үөрэхтэргэ оҕо бөҕөтүнтэн бэлэмнээн киллэрдим диэххэ сөп. Билигин холобур бу Москва, Санкт-Петербург сеттоҕун киллэрин олорубут. Мед обычно миннэр химия буоланнар медиктар уонна технологтар. Уонна биир оҕобут 16 сыллаахха МГУга химическэй факультетка киирбитэ. Химран. Олох туох аха бюджетка бу билиҥҥи аныгы үйэҕэ биллэн туран оттон барыта материальнай өттүнэн наһаа туох Тохтохойбут. Аха наһаа бараары гынна, ол иһин биһиги бу оҕолорго төһө кыалларынан көмөлөһөн, кинилэр бюджетка киирэннэр бэйэлэрин республикаларыгар туһалаах дьон буолалларыгар көмөлөһөбүт. Уонна бу библиотеканы сибээстээн холобур мин эмиэ бараммын биллэн туран онтон бу добровольно бэйэн баҕа өттүгүттэн буоллаҕа дии. Ол иһин бэйэбит бараммыт оҕолорго холобур кэпсиибит. Бу оҕо баҕар медик буолуон баҕарара буолуо, бу оҕо баҕар хирург буолуон баҕарара буолуо. Ону, ону холобур кинилэр интэриэстэрин тардаммыт инникилэригэр профессия талалларыгар көмөлөһөбүт. Аха. Уонна бу волонтерство уопсайынан наһаа үчүгэй. Киһи сааһырдым диэн олорбокко бэйэтэ инники хардыылаан, бэйэтин сайыннаран олох иннин диэки баран иһиэхтээх. Ханнык баҕарар возрастка киһи сайдыылаах уонна олоҕу кытта тэҥҥэ үктэниэхтээх. Инни диэн понятиелаахпыт. Ол иһин мин волонтерство сылдьарбыттан наһаа диэн үөрэбин уонна астынабын. Үчүгэй. Раиса Дмитриевна, волонтердар үлэлэрин географияга хайдаҕый хастан хаҕалыыллары эбэтэр олох? Волонтердар баллаанан бастаан анкета толороллор. Онтон баллаана заявкаларыгар суруйаллар. Заявка толороллор сайтка онно баллаана холобур хастан хаска дылы үлэлиэхтээхтэрин, ханнык нэдиэлэ күнүгэр, холобур, неограниченно бээлэри суруйаллар уонна бээлэри талаллар. Ханнык библиотекаҕа, ханнык филиалга холобур үлэлиэхтэрин, ханнык направлениеҕа үлэлиэхтэрин бээлэри онно били заявкаҕа барыта баар. Ону кинилэр толоруохтарын наада, онно толороннор онтон бээлэри талан ылаллар. Ылаллар уонна балаана туохтуллар онтон балаана Билигин даҕаны волонтердар өссө үлэлии тураллар. Биһиэхэ уопсайынан аҕуонда тахса заявка киирдэ. Наһаа спростаах эбит нуучалыы эттэххэ. Аха дьоннор наһаа элбэх үчүгэй дьоннор, үтүө санаалаах дьоннор бааллар эбит. Онон биһиги наһаа үөрэбит бу проегы холобур проект тахсыбытыгар. Онтон сыл түмүгэр биһиги хаамай маннык активнай волонтердары талан ылабыт. Онно талан ыламмыт холобур маннык приз туох благодарственнай диэн били махтал биэрэбит аха. Онно хас биирдии волонтерга маннык волонтерская книжка биэрэбит. Библиотечный волонтер. Манна туох толорулларый? Манна буоллаҕына аата, суола, уонна ханнык проекка, ханнык ханнык тугу ыыппытын, холобур, мастер-класс, туох эрэ урок познавательнай, ону бартын маннык сурунан иһэр. Ону төһө элбэх суруммуту, төһө элбэҕи ыыппытын игин били туох сыл түмүгүнэн таһаарар буоллахпытчы. Аха. Но маннык книжканы барыларыгар биэрэбит. Хас биирдии волонтерга биэрэбит сэ. Аха. Ото бу проекпыт дьэ үлэлээн бүтэр игин дуо эбэтэр олох тохтоло суохтук бара турар? Ото бу бу сыл бүтүөр дылы барар. Ону мин санаабар өссө эһиил салгырбыт буолуо. Тоҕо диэтэххэ, мин бэйэм Теплый дом библиотекарабын сөп. Онно бэйэм лично эмиэ били проект эмиэ волонтердар тустарынан библиотека и серебряные волонтеры пространство равных возможностей диэн проект хуруйаммын бу кыргыттарбын кытта эмиэ үлэлиһиччэбин сөп. Онно эһиил онно ол проегынан үлэлиэхпит эмиэ волонтердар аҕам саастаах волонтердар Кыайыы 75 сааһыгар аналлаах ол мин проегым. Онно били сэрии ветераннарыгар, холобур, пирог дедушке ду или бала холобур балаанан открытка ветерану диэн холобур 9 мая игин диэбит акциялар игин ыытыахпыт. Уопсайынан үлэбит элбэх уонна аха салгыы үлэлиэхпит аха. Бары түүнү баҕарабын волонтердар олус диэн туһалаах оттон дьон буолуохтара. Дьэ, биһи билин биэрибитин нууччалыы таһаары салгыаҕа бииргэ буолуо.